Tri'r sosban, diwydiant, rygbi, cwrw. Dyma rhai o'r pethau mae pobl yn meddwl amdanynt pan ei bod yn clywed yr enw Llanelli. Mae'n dref brysur gyda phoblogaeth o dros 40,000 o bobl. Dros y canrifoedd, bu'n gartref i'r Celtiaid, y Rufeiniaid a'r Normaniaid. Am flynyddoedd lawer, roedd yn bentref pysgota glan môr gyda'r eglwys ac ambell adeilad yn y canol a ffermydd gerllaw. Ond, gyda dyfodiad y diwydiannau glo, copr, haearn a thyn, ffrwydrodd y boblogaeth wrth i bobl heidio i dref i chwilio am waith. Yn ystod y rhaglen hon, mi fyddwn yn edrych ar rai o lleoliadau a fu mor bwysig yn hanes Llanelli. Croeso i Llanelli, ddoe a heddiw. Sant o'r 6eg ganrif oedd echi, ond does neb yn hollol siŵr ai menyw neu ddyn ydoedd. Yn ôl rhai, echi neu echiw, oeres y tywysog Brychan Brycheiniog oedd hi. Mae eraill yn meddwl mai gŵr a oedd yn ddisgybl i Sant Cadog ydoedd, a'i fod wedi sefydlu mylachlog yma. Pwy bynnag oedd echi, yr eglwys hon roddodd ei henw i Llanelli, a dros y canrifoedd, fe dyfodd y dref o'i chwmpas. Un o'r effeiriaid sy'n gyfrifol am eglwys Saimdechi yw barchadigau Stellith Richards ac fe ddaeth hi rannu ychydig o hanes yr eglwys gyda ni. Dywedwch ychydig wrthym am hanes yr adeilad. Wel, mae'r adeilad yn mynd nôl mewn hanes dros y canrifoedd. Mae fe'n mynd nôl i oes y Paganiaid yn y ddechreuodd e. A oedd safle yma i'r derwyddon, i'r Druids, a wedi ni ar ôl ni yn oes y Celtaidd, rhwng y 5eg a'r 6eg ganrif, bydd safle adeilad fel, dim adeilad fel hyn, ond bydden nhw wedi bod yn addoli ar y safle yma. A enw'r eglwys yw Sant Elli, a mae'r eglwys gyda, mae rai pobl yn credu bod Sant Elli yn ddyn, a mae rai pobl yn credu taw Santes Elli yw hi. Mae Santes Elli i fod yn wyres i'r brenin Brynan Brycheiniog, a hefyd mae rai pobl yn credu oedd hi'n gefnither i Dewi Sant. Mae'r eglwys a welwn yma heddiw yn wahanol iawn i'r adeilad oedd yma'n wreiddiol. Pam cafodd yr eglwys ei ailadeiladu dros y canrifoedd? Wel, dros y canrifoedd, byddwn ni'n gweld byddai'r eglwys, pob yn dirywio yn y gyfer gyda'r amser, felly oedd hon ddim yn wahanol. A blyn canrifoedd yn ôl, sa'ch chi wedi sefyll tu allan i'r eglwys, byddech chi wedi gweld ail dŵr, maindwr byddwn ni'n galw fe. A ar y maindwr yna, bydde caeliog wedi bod, weathervane maen nhw'n galw fe wedi tywydd, a oedd hwnna yn y canol tua 2 drian, a sa'ch chi'n edrych wedyn ni mewn y prif cefn ni, lle mae'r allor fyna, byddwn ni'n gallu dangos i chi ble oedd y lle. Wedyn ni dynon fe lawr oherwydd oedd e'n dirywio, ond oedd ddim wedi adeiladu i newydd. Hefyd, oedd gyda chi tŵr, dyn ni wedi to, wedi cael ei wneud allan o bren, so oedd rhaid i hwnna wedyn ni i ddod lawr achos yn cael ei ddirywio gyda tywydd a phopeth arall. A wedyn ni dros amser, mae gwahanol bethau eraill. Yn yr eglwys fan hyn, byddech chi wedi gweld gwahanol gadeiriau, byddai dyn nhw fe yn gweld box seats mawr, a byddai'r una wedi cael ei adeiladu gyda walydd uwch o bren. Cafodd yr adeilad ei adfer yn 1823 ac 1845, ond yn 1916 cafodd yr holl eglwys, ar wahân i'r tŵr, ei ddymchwel a'i ailadeiladu. Os ydych chi'n edrych o tu allan, felly ti'n gallu gweld taw tŵr yw ran hynaf o'r eglwys. Mae'r tŵr yn dyddio nôl i'r amser y Normaniaid. Dros y blynyddoedd, fe adnewyddwyd y ffenestri hefyd, ac mae rhai presennol yn drawiadol iawn. Beth yw'r hanes am yr ffenestri gwydr? Mae un arbennig iawn gyda ni yn ymlaen i fan hyn, yn y dwyraint, cefnir allor fyna. Mae honna a rhywbeth gwahanol iawn amdano Iesu Grist. Os ydych chi'n edrych ar ei wyneb ar ran fyna, sdim barf gyda fe. A hon yw'r unig un yng Nghymru gyda llun o Iesu heb barf. Ti'n mynd i unrhyw eglwys arall neu edrych ar llun, mae gyda Iesu barf. Ond honna wedyn ni sydd yn bwysig.
a gafodd ei gwneud gyda dyn o'r enw Sir Edward Burns Jones yn y 4yd ganrif ar 15. Nid y ffenestri yn unig sy'n nodedig yn Eglwys Sant Echi. Mae cwpan arian prin iawn yn cael ei gadw yma. So beth sy'n mor arbennig am cwpan hyn? Wel, mae hwn yn gwpan arbennig dros ben. Fe gafodd y cwpan hwn i roi i'r eglwys gan y Frenhines Elizabeth y cyntaf yn 1574. A fe gafodd ei roi fel anreg i'r eglwys, a os wyt ti'n edrych arno fe fan hyn, mae sgrifen wedi cael ei roi, a mae fe'n dweud Pocwm Ecclesia Llanelli. So mae wedi cael ei ysgrifennu fyna yn gweud the Church in Llanelli, a chalice given by Elizabeth, yn cael ei roi gan Elizabeth y cyntaf. Ti'n mwyn dale? Gwrand ar fe, yn gwmpo. A mae'r cwpan yn cael ei ddefnyddio dim ond 2 waith y flwyddyn. Mae'n cael ei ddefnyddio ar y Nadolig a mae'n cael ei ddefnyddio amser Pasg. Mae'r fynwent y tu allan i'r eglwys yn cynnwys rhai o feddi pobl mwyaf nodedig Llanelli, gan gynnwys y parchedig James Buckley a William Chambers yr hynaf. Byddwn yn clywed mwy amdanyn nhw yn hwyrach yn y rhaglen. Beth arall o bwys hanesyddol yw hwn, sef parchnedig Ebenezer Morris, vicar yr eglwys St Echi o 1820 i 1867. Roedd yn dipyn o gymeriad yn lleol. Bu'n briod 3 gwaith ac roedd yn dad i 26 o blant. Mae'n debyg ei fod yn gymeriad tanllyd iawn a oedd yn ddigon parod i ei mosod ar bobl oedd yn ei groesi. Cafwyd sawl achos chys yn ei erbyn am wahanol resymau. Ond nid lle i gladdu yn unig oedd y fynwent. Byddai marchnad yn cael ei chynnal yma a gwerthwyd pob math o nwyddau. Roedd y cerrig beddi gwastad yn gwneud stondynau perffaith. Roedd y bobloedd yn byw gan llaw hefyd yn gwneud defnydd o'r fynwent. Rai blynyddoedd yn ôl, roedd res o 2 siopau a thafarnau ar hyd y llwybr yma. Byddai'r trigolion yn defnyddio fynwent ger llaw i sychu ei dillad. Byddai leiniau dillad yn ymestyn o'r goed a'r reilynd o gwmpas y fynwent. Dros y canrifoedd, mae miloedd o bobl wedi priodi yn yr eglwys ac un o'r clipiau ffilm cynharaf i gael ei ffilmio yn Llanelli oedd priodas Sir Edward Stafford Howard a'r fonhesig Catherine Muriel Cowell Stepney. Fe ddigwyddodd y priodas yma yn eglwys St Echi, A hynny ar y 5 ar 20 o Fedi 1911. Fe welwch blas Llanelli yn y cefndir, a dyma ble arosodd y briodferch y noson gynt. Felly, dim ond croesi'r rheol oedd ganddi i'w wneud. Dyma oedd ail briodas Sir Stafford Howard a oedd yn 60 oed, a priodas gyntaf ei wraig a oedd yn 35 oed. Cynhaliwyd y gwasanaeth yn y Gymraeg nad oedd y priodfab yn siarad yr iaith. Daeth tyrfau sgwar Athenaiwm o flaen yr eglwys i ddathlu'r achlysur, ac roedd y par priod wedi darparu cinio yn y neuadd ymarfer neu drilhol i'w tenantiaid. Hebos, Plas Llanelli yw un o'r adeiladau mwyaf crand yn y dref, a mae tipyn o hanes iddo.
Bu plasti mawr ar y safle hwn ers diwedd y canol oesoedd. Cafodd ei dynnu lawr ar ddechrau'r 19fed ganrif ac adeiladodd Sir Thomas Stepney, aelod seneddol Sir Gaerfyrddin, y plasti crand a welwn yma nawr. Cafodd y waith i orffen yn 1714. Mae'n rhyfedd bod i dal i sefyll. Gallwch weld y dyddiad ar y pibau dŵr haearn ar flaen y tŷ. Tref fechan oedd Llanelli bryd hynny, yn fwy tebyg i bentref a dim ond tua 55 o adeiladau oedd yma, gan gynnwys siopau, tafarndai a thai o gwmpas yr hen eglwys. Erbyn hyn, mae nifer fawr o siopau o gwmpas y plas, ond roedd gerddi eang yma ar un adeg, Cwl Davies sy'n gweithio yn y plas, sy'n rhoi ychydig o'r hanes i ni. Dwedwch ychydig am y tir o gwmpas y plas. Wel, yn y cyfnod pryd oedd cael ei cynnal, oedd 1.5 o erw ar ôl y tŷ, gyda'r garddi mawr gyda planhigion a popeth, ond hefyd oedd y stabl llawn ceffylau fyna hefyd, ble bydd pawb yn dod lawr i prynu neu gwerthu. Roedd Plas Llanelli yn gartref i'r teulu Stepney am dros ganrif, a buodd nifer y bobl adnabyddus yn aros gyda nhw yno. Un o'r bobl hynny oedd y pregethwr Methodistaidd John Wesley. Ar cyfnod, oedd John Wesley yn minister neu priest poblogaidd iawn, oedd yn sgwrsio a siarad am materion bwysig ar ond y tŷ, ond hefyd oedd y ffrindau pobl fel Sir Stepney, so bydd dod lawr y tŷ a siarad ac aros yn y gwesty yma. Pregethodd rhyw 8 o weithiau yn Llanelli rhwng 1768 a 1788, ac mae yna blac glas ar bwys bwyti'r veranda i ddangos ble ddigwyddodd rhai o'r pregethau hynny. Roedd y foneddigau Stepney yn hoff iawn o ffasiwn a dodrefn drud, ac mae ystafell weli'n dangos hynny heddiw. Dwedwch chydig wrthon ni am ystafell hwn. Wel, ystafell hwn oedd ystafell Lady Stepney. Mae'n nhw bwysig iawn yn amser. Roedd fan hyn bydd casgu neu bwyta neu cael rhywbeth i yfed. Ond hefyd, dro fanna, oedd ble oedd i brwsio gwachti neu brwsio yn neud make-up i fel col yn gwyn. Ond i bod yn onest, oedd e jyst yn wigs i edrych mwy fel brain yn ebrahines. Hefyd mae'r ystafell, ni'n gallu gweld dro fanna antiques china. Roedd yn y cyfnod, oedd Lady Stepney a Sir Stepney pobl caru antiques china, fel yn y Great Hall, ble mae 500,000 gwerth. Hefyd fan hyn ti'n gallu gweld antiques china eto. Popeth mewn fan hyn yn pethau ti ddim gallu cael dyddiau heddiw. Roedden nhw'n mor bwysig a expensive. Dros y blynyddoedd nesaf, ceisiwyd gwerthu'r plas heb ddeni'r un prynwr, a dechreuodd Plas Llanelli fynd am ei lawr. Llogwyd y plas i weithwyr a'i teuluoedd, ac erbyn 1810, roedd yr adeilad mewn cyflwr gwael. Ym 1827, roedd yr ystad yn nwylo'r teulu Chambers. Aeth William Chambers, y tad, ati adnewyddu'r adeilad, ac erbyn 1833, roedd yr adeilad fel newydd eto. Dyma ystafell Marynion y Plas. Cafwyd sgandal enfawr yma yn 1851 pan farwodd y forwyn ifanc Myra Turner yma. Ar y pryd roedd William Chambers a'i deulu'n byw yn un rhan o'r tŷ, a thad a mab a oedd yn ddoctoriaid yn y rhan arall. Does neb yn gwybod y stori'n llawn, dim ond bod Myra'n ddibriod ac yn disgwyl babi a'i bod wedi cymryd y cyffur laudanum. Yn ôl rhai, fe syrthiodd i lawr y grisiau serth hyn, ond, yn ôl eraill, cafodd ei gwthio. Mae rhai yn dweud bod ei hysbryd yn parhau i gerdded ar hyd ystafelloedd uchaf y plas. Yn dilyn y cyfnod hwn, llogwyd rhannau'r plas i wahanol fusnesau gan gynnwys gwerthwyr nwyddau gwynio, gwerthwyr gwinoedd, gwerthwyr losin, fferyllfa a swyddfa bost. Ni wnaeth y teulu Stepney fyw yna eto, ond yn 1910 pan gyhoeddwyd bod Lady Meriel Stepney am briodi Sir Edward Stafford Howard, adnewyddodd Meriel ddau lawr uchaf y plas. Cafodd y wledd briodas ei chynnal yma ar Fedi 1 ar Hugain 1911. Ym 1946, gydag iechyd Meriel y gweithygu, penderfynodd werthu'r plas mwyn ysgoi costau cynyddol. Dirywiodd yr adeilad ac erbyn 1998,
roedd plas Llanelli mewn cyflwr ofnadwy. Yn dilyn ymgyrch i godi arian, cwblhawyd y gwaith yn 2013. Erbyn hyn, mae caffi, siop a lleoliad i gynnal digwyddiadau yno, ac mae yna gynlluniau i ddatblygu'r plas ymhellach. Does dim llawer o drefi'n gallu dweud bod ganddynt 2 fragdi enwog yn y dref. Ond, yn hyd o'r bragdi fel yn fo, bragdi Buckley yw'r un hynaf yng Nghymru. Mae ei greiddiau mynd nôl i 1767 pan ddechreuodd ddyn o'r enw Henry Child ei fusnes bragdi yn y dref. Erbyn 1795, roedd wedi symud ei bragdi i'r fan hon ar ddiwedd Stryd Thomas, ger yr afon Lledu. Dyn ni ddim fel arfer yn cysylltu cwrw gyda chrefydd, ond ym 1798, priododd merch Henry Child y gweinidog Methodistaidd parchedig James Buckley. Pan fuodd Henry Child farw ym 1824, fe wnaeth y parchedig Buckley etifeddu'r busnes. Cafodd un o ddiodydd y bragdi ei enwi ar ôl y parchedig James, ond ni wnaeth ef erioed ei rhedeg gan adael i'w 2 fab reoli'r busnes. Erbyn 1910, enillodd bragdi seil bendith o Brenin Siôr y Pumed, a cafodd y safle ei ehangu hyd yn oed yn fwy ar bwys yr afon fan hyn. Ym 1983, cafodd y gwaith o reoli y bragdi ei drosglwyddo allan o ddwylo teulu Buckley am y tro cyntaf. Yn ystod y blynyddoedd nesaf, cafwyd cyfnod digon llywyrchus o dan wahanol berchnogion. Bu cwmnïau enwog Guinness a Brains yn rheoli bragdi Buckley. Roedd nifer fawr o drigolion Llanelli yn gweithio i'r cwmni, ond ym 1998 ceiodd y bragdi yn Llanelli yn barhaol a symudwyd y busnes i Gaerdydd. Am flynyddoedd, roedd yr adeiladau'n wag a derywiodd ei cyflwr yn ofnadwy. Yn 2006, cafodd rhan fwyaf o'r safle ei ddymchwel, ac adeiladwyd 2 preswyl ac archfachnad ar y safle. Ond, gallwch weld y tŷ bragi a'r odyn haidd o hyd, yn ogystal â rhai rhannau o'r hen safle, gan gynnwys yr hen gatiau wrth y brif fynedfa. Bod bragdi Buckley wedi hen adael Llanelli, gallwch dal ddod o hyd i arwyddion o'i fodolaeth o gwmpas y dref. Mae hyd yn oed olion yn hir Ysgol Gymraeg Dewi Sant. Wrth balu yng ngardd yr ysgol, fe wnaeth un plentyn ddod o hyd i'r botel hon yn y pridd. Dwi wedi chydig am y botel yma. Mae mewn blwyddyn 4 o'n i dod lan fan hyn i palu, a pryn o fi wneud tyll mewn y gwair, o fi bron wedi bwrw y botel, ond cyn o fi wedi gweld so fi wedi pigo fe lan mas o tyll, o fi wedi meddwl, mae hwn yn odd shape ar y botel, so ni wedi mynd lawr, o'n i wedi rhynghau a ni gallu gweld mae'n gweud Buckley Bros a Llanelli yna fe. Pam daw siap na y botel? Wel, o'n i wedi mynd ar y we, o'n i wedi ffindio mas oedd e'n potel torpedo, oedd e'n fod mewn hwnna, so mae y corc yn gallu aros sych. Beth bydd yn digwydd os bydd y corc yn sychu mas? Wel, mae diod yn sychu mas, mae ddim ffizz neu rhywbeth na yna. Chydig tu allan i ganol dref Llanelli, tuag bentref Fenenfôl, mae un o lleoliadau prydferthaf Llanelli, sef Parc Hywod. Mae plas yn sefyll mewn parc o 24 ero o dir.
amgueddfa sydd yma erbyn hyn ac mae yna lawer o crochenwaith a darluniau gwerthfawr. Bryn Ceirau oedd enw gwreiddiol Parc Hywod ac mae'n debyg mae'r Celtiaid oedd y rai cyntaf i fyw ar y tir dros 2000 o flynyddoedd yn ôl. Yn yr 11 ganrif a 15, Alban Stepney, aelod seneddol Hwlffordd, oedd berchen ar y tir. Ar ddechrau'r 4eg ganrif ar 15, adeiladwyd bwthyn ar safle'r plas presennol gan y teulu Roberts, sef perchnogion pyllau glo yn yr ardal, a'i alw'n bwthyn Bryn Ceirau. Gwerthwyd y tŷ i nifer o wahanol berchnogion dros y ganrif nesaf. Peter Dutton, un o wirfoddolwyr yr amgueddfa sy'n sôn mwy wrthym. Erbyn 1860, gath ei brynu gan teulu Buckleys, oedd y berchen bragdy yn y tre wedi cael erbyn hyn. A nath o cael ei gefndar oedd yn gallu adeiladu, gael y tŷ yma fel da chi'n weld o rwan, a fe gwblawyd hwnna tua 1886, a ddath o'i fyw yma am gyfnod. Yn dilyn marwolaeth James Buckley, roedd Castell Bryn Ceirau yn wag am gyfnod, a dechreuodd yr adeilad ddirywio. Yn daith tro ar fyd yn y flwyddyn 1911, pan brynwyd y plas gan Sir Edward Stafford Howard ar achlysur ei briodas ar foneddigeth Catherine Mary Cowell Stepney o Gilyman Llwyd. A ddari o benderfynu gyda'i wraig newydd, ia'i wraig Merial, rhoi'r adeilad a'r tir y parc i'r cyngor lleol, cyngor Llanelli ar y bryd wrth gwrs, ar yr amod bod y cyngor yn talu am wneud y gerddi i fyny yn dwt ac yn daclus. Yn dilyn y roedd hwn i dref Llanelli ym 1912 ac fel diolch i Sir Edward a'i wraig, newidiwyd enw'r plasu Parc Hywod a sefydlwyd amgueddfa yno, ond cyn hir newidiodd pethau eto. Ond yn ystod y rhyfel byd cyntaf, oedd 1914-1918, oedd ysbyty yma i filwyr a nafwyd yn ystod y rhyfel. A oedd hynna'n mynd ymlaen ysbod 1921. Yn ystod yr ail rhyfel byd, o 39 i 45, oedd refugees o Belgium yn aros yma, o Wlad Belg. A fan nhw yma'n sbel dros cyfnod yr rhyfel. Ac ers yna, mae'r lle yma wedi bod yn amgueddfa i arddangos perthnasol i Llanelli. Oes unrhyw straeon diddorol gyda chi am Parc Hywod? O'n i wedi dweud bod y milwyr yma yn ystod rhyfel byd cyntaf. A wrth gwrs, oedd nhw wedi brifol a fydd rhaid nhw'n farw. A mae sôn, a mae pobl yn dweud bod nhw wedi gweld ysbryd o amgylch y lle. Dwi heb, ysyn ni'n rhedeg milltir ysyn ni'n gweld ysbryd. Ond o bob golwg, mae yna ysbryd un o'r milwyr a cafodd ei rhadd yn ystod y rhyfel byd cyntaf. Dywedwch ychydig am beth sy'n yn yr amgueddfa. Pethau yn clwm a Llanelli i gyd yn yr ystafell yma, mae casgliad mawr o lunia, dim ond rhan o'r casgliad sydd gan y sir, a mae mwyafrif y lluniau fel hyn wedi cael ei gwneud gan bobl o Llanelli, dim i gyd, ond maen nhw dal yn rhan o'r casgliad. Ac yn yr ystafell yma, mae dros 40 o lunia. Ond yn y storfar o'n y cefn, mae'r 50 arall. Drws nesaf, mae casgliad o grochenwaith, o grochendy Llanelli, oedd ar agor o 1839, a ddari o gau yn 1922. Tu allan i'r plas, cafodd y tir ei addasu at ddefnydd y gymuned. Mae yma erddi rhedferth, cwrt tennis, 2 barc chwarae i blant, lamptiau bowlio, pwll dŵr i adar, pwll padlo a chyrig yr orsedd. Gosodwyd rhain yma'n wreiddiol ar gyfer Eisteddfod Genedlaethol 1930, ond fe'i ddefnyddiwyd eto pan ddaeth yr Eisteddfod i Gaeau Pen y Ga
ym 1962. Byddai digwyddiadau pwysig yn cael eu cynnal yma hefyd, fel y parti gardd hwn yn 1969. Blwyddynnoedd yn ôl byddai cynghyrddau bandiau pres yn cael eu cynnal ar ei llwyfan hwn. Erbyn hyn mae y chyflwr wedi dirywio ac mae angen tipyn o waith adnewyddu cyn ei defnyddio eto. Er hynny, mae Parc Hywod yn parhau i fod yn fan poblogaeth i bobl Llanelli fwynhau ac yn adnodd gwerthfawr iawn i'r gymuned gyfan. Dyma ni nawr wedi cyrraedd adeilad a fi'n ganolbwynt i rai o digwyddiadau mwyaf hanesyddol Llanelli, y tloti neu ysbyty Brintirion. Yn dilyn newidiadau i ddeddf y trodion yn 1834, cafodd tloti neu wyrgws Llanelli ei adeiladu yn 1839. Dyma ble y byddai pobl mwyaf tlawd y dref yn gorfod mynd i fyw pan na fyddent yn gallu cadw to i'ch eu pennau. Dyma lle diwethaf byddai unrhyw un yn fynd i fyw. Byddai teuluoedd yn cael eu gwahanu, dynion i'r un ran, menywod i'r ran arall a'r plant o'r rhan eto. Roedd bywyd yn anodd. Byddai'n rhaid i'r trigolion weithio'n galed bob dydd a dim ond ychydig o fwyd oedden nhw'n ei gael. Roedd hyn yn beth bwriadol mwyn sicrhau na fyddai pobl eisiau mynd yno. Ond mae hanes y tloti yn mynd law yn llaw gydag un o'r hanesau mwyaf cynhyrfus Cymru, sef y terfysgoedd Merched Beca. Protestiadau gan ffermwyr a gweithwyr amaethyddol oedd rhain mewn ymateb i gynnydd mewn trethu. Roedd y terfysgwyr yn aml yn ddynion wedi'u gwisgo fel merched yn ymosod ar y tollbyrdd, gan ei bod yn cynrychiolu trethu a thollau uchel. Roedd y stori mor fawr, fe wnaeth hyd yn oed papurau Llundain sôn amdani. Yn wir, dyma un o'r straeon cyntaf erioed i gynnwys lluniau o'r digwyddiadau. Erbyn diwedd Gorffennaf 1843, roedd y terfysgoedd wedi cyrraedd ardal Llanelli a gwelwyd ymosodiadau ar dollbyrdd Sandy, Ffwrnes a Thir Fran. Anfonwyd milwyr o Loegr i ddelio gyda'r protestiadau a phenderfynwyd mae yn hlodi Llanelli byddai'r dynion yn aros tan iddynt ddal y terfysgwyr. Yn ystod y terfysgoedd, cafodd yr ystafell gyfarfod yn y tloti ei defnyddio fel llys yn adon, a dau o'r ynadon oedd William Chambers y tad a William Chambers y mab o Blas Llanelli. Pan arestiwyd un o'r arweinwyr, David Davies, neu Dair Cantwr, yn hafar yn y plow yn Harrow ym Mhempew ar Fedi'r 5 ar 20, cafodd ei garcharu dros nos mewn cell yn y tloti cyn ei symud i'r carchar yng Nghaerfyrddin a'i alltudio i Awstralia yn y pen draw. Erbyn 1948, roedd y tloti wedi newid i fod yn ysbyty o'r enw Brintirion, ac fe gafodd y gell i carcharwyd Dair Cantwr ei defnyddio fel cwbwrdd nwyddau gweinyddol. Ceiodd Brintirion ei drysau ym mis Medi 2004 a cafodd sawl rhan o'r adeilad ei dymchwel. Ond arbedwyd rhai rhannau y tloti ac taw fflatiau preswyl sydd yma erbyn hyn, mae'r adeilad yn parhau i fod yn rhan bwysig o hanes Llanelli. Ymlaen â ni nawr at un o leoliadau mwyaf eiconig Llanelli. Rydym wedi clywed tipyn yn ystod y rhaglen am y diwydiannau a sefydlodd tref sosban a reolwr yn y gwaith diwylliol sefydlodd Clwb Rygbi Llanelli ym 1872. Arweiniodd hynny at adeiladu ein lleoliad nesaf ym 1879 sef Parc Ystrada.
Dyma oedd cartref tîm rygbi Llanelli ac yna'r Scarlet am 129 o flynyddoedd. Daeth Mawri Seland Newydd ar ymweliad i Barcystrade 1888 ac unithodd Llanelli o 2 pwynt i ddim yn ddilyn cic adl am Harry Bowen. Cafwyd buddugoliaeth fawr arall yn erbyn Wallabies Australia ym 1908 a seiodd cais Tom Evans y fuddugoliaeth i Llanelli 8 pwynt i 3. Erbyn yr ugeiniau, roedd un o arwyr mwyaf clwb rygbi Llanelli yn chwarae'r tîm, sef Albert Jenkins. Roedd yn aelod o'r tîm a drechodd y Maoris am yr eilwaith ym 1926. Dros y blynyddoedd, fe fydd Barcystrade yn gartref i rai o sef mwyaf y byd rygbi erioed. Carwyn James, Barry John, Phil Bennett, Gareth Edwards, Ray Gravel i enwi dim ond rai. Ian Lewis, un o gefnogwyr mwyaf y Scarlet, sy'n sôn am y profiad o'i gwylio'n chwarae o wythnos i wythnos. Dwedwch wrthyn am eich hoff chwaraewyr a beth oes fel yw gwylio'n chwarae. Wel, o siwr gymaint o chwaraewyr bendigedig yn yr oes yna, ond yn anffodus, mae'r rhan fwyaf nhw wedi'n gadael ni nawr. Oedd Phil Bennett, J.J. Williams, Ray Gravel, Cewri i gyd yn gêm yng Nghymru ac dros y byd i gyd. A phwy all anghofio fuddugoliaeth enwog honno yn erbyn tîm Seland Newydd ar ddiwrnod Calan Gaeaf 1972. O'n i ddim yn ysgol yn dod y diwrnod ni, oedd hi'n hanner tymor. Sa'i wedi gweld torf mor fawr yn y stadiwm eriod a oedd yr atmosffer yn fendigedig. Fe ddechreuodd y gêm wrth gwrs. Fe geswn ni penalty, Phil Bennett yn dod lan, bwrw'r trawst, Bill yn dod nôl mewn i ddwylo Roy Burgess a mae e'n sgori jyst y bod o dan y pist a edrychon ni ddim nôl o'r funed na ymlaen. Roedd yr adeiladau ar ochr ddeheuol y stadiwm yn ddyddio nôl i'r 50au. Prynwyd y maes wrth ystad Strade 1952 ac agorodd y brif stand ym 1957. Adeiladwyd y terasau eraill ym 1958. Ond, gweithaf mwy o waith adeiladu a gwella'r safle hyd at y 90au. Penderfynwyd gwerthu safle Barcystrade i gwmni tai ac adeiladu stadiwm newydd ar gyrion y dref. Chwaraeodd gêm olaf ar Barcystrade ar Hydref y 4 ar Hugain 2008. Roedd Gareth Evans, pennaeth masnachol y Scarlet, yn reolwr i'r tîm a chwaraeodd yn y gêm olaf honno. Pa atgofion sydd gyda chi am y gêm ola ym Barcystrade? Lot o emosiwn ar y noswaith oedd y Barcystrade yn llawn. Fi'n credu oedd y gêm yn erbyn Briste, falle mewn gêm Ewropeaidd, falle oedd y gêm. O'n i ddim yn ware ar y pryd, o'n i'n newydd ymddeol, ond o'n i'n fel reolwr y tîm, o'n i'n tîm manager ar yr amser na. Oedd e'n noswaith anodd mewn ffordd. 2 flynedd yn ddiweddarach, yn 2010 cafodd safle Barcystrade ei ddymchwel. Sut oeddech chi'n teimlo pan dynwyd Barcystrade i lawr? Pan chwythwyd y chwiban ola, fe ddath yr holl deimladau yma dros pawb fi'n credu, a fe ddechreuodd pawb lefen. Yr unig arwydd bod y safle iconig hwn wedi bod yma yw enwau'r strydoedd a'r parc bach hwn yng nghanol yr ystad. Cartref newydd y tîm rygbi yw Parc y Scarlet, yma yn ardal Pemberton. Mae'r stadiwm yn wahanol iawn i Barcystrade. Pam eisiau ni lle dod â dros 15,000 o bobl yma i weld gêm rygbi. Mae lolfa Phil Bennett, lolfa Carwyn James dyn ni. Ond hefyd, beth sy'n unigryw falle am Parc y Scarlet, so dwi ddim yn digwydd yn aml, yw mae'r tîm hefyd yn ymarfer yma. Felly ni'n ffodus iawn. Bod Parc y Scarlet wedi sefydlu ei hyn fel calon newydd rygbi yn Llanelli, mae'r argofion am y hen le dal i fod yn rai melys iawn. Barcystrade, ail gartre, ble o'n i'n mynd i gwrdd y ffrindiau, cael amser hapus, gwylio tîm yn chwarae y rygbi gorau yn y byd.
Dyma ni wedi cyrraedd ein lleoliad olaf, Ysgol Dewi. Adeiladwyd yr adeilad hardd hwn ym 1913 gan William Griffiths o Llanelli yn union drws nesaf i Gapel Seion a adeiladwyd bron hanner 100 mlynedd ynghynt. Cafodd y capel ei alw'n Jerusalem y Bedyddwyr Cymraeg ar un adeg am i'w aelodaeth o 260, chwyddoi 850 o dan arweiniad y gweinidiog John Rhys Morgan neu Cheirwg, ond ceiodd y capel yn 2010 a'i ail-ddatblygu fel hwb celfyddydol i'r gymuned. Ond yr ysgol yw ein canolbwynt ni heddiw. Mae dyma un o'r adeiladau pwysicaf i ni fel ysgol. Dyma lle ddechreuodd Ysgol Gymraeg Dewi Sant ar Fawrth y cyntaf 1947. Hon oedd yr ysgol Gymraeg gyntaf yng Nghymru i gael ei chynnal gan awdurdod addysg a daeth Miss Eleri Owen, cyn ddirprwy bennaeth yr ysgol, i sôn ychydig am yr hanes. Yn Llanelli yn yr 1940 doedd na ddim ysgol Gymraeg. Oedd ambell i ddosbarth Cymraeg mewn ambell i ysgol, ond roedd rhieni eisiau bod i plant nhw mynd i ysgol Gymraeg. Ac oedd Miss Olwen Williams yn awyddus iawn i ddysgu mewn ysgol Gymraeg ac i agor ysgol Gymraeg yn Llanelli fel bod un ar gael i blant y dre. Oedd na un yn Aberystwyth, ond ysgol breifet oedd honna, ond oedd rhieni'n goffa talu o plant nhw fynd na. Felly, ar ôl lot o ymgyrchu, a trio cael cefnogaeth gan bobl, ym mis Mawrth 1947 agorwyd Ysgol Gymraeg Dewi Sant. Gar y diwrnod cyntaf pan oedd plant yn dod i'r ysgol, roedd hi'n bwrw eira. A heddi mae pobl yn trio pido mynd i'r ysgol pan mae wedi bwrw eira, ond ar y diwrnod hwnnw oedd tadau'n cario i plant nhw i'r ysgol a oedd pawb yn falch i fod yma. Mae'n anodd credu nawr gyda'r holl alw am addysg cyfrwng Cymraeg yng Nghymru, ond oedd y llwybr i agor Ysgol Gymraeg yn Llanelli ddim yn unrhyw. Roedd nifer o bobl yn erbyn cael Ysgol Gymraeg yn Llanelli, ond nhw ddim yn hoffi'r syniad o gael Ysgol Gymraeg, a pan oedd y plant yn dod i'r ysgol ac yn chwarae tu fas, bydd y rai pobl yn gweithio arnyn nhw'n gas, Welshes. Y pobl ddim yn hoffi bod Ysgol Gymraeg, a ddim yn gweld bod eisiau Ysgol Gymraeg. A oedd Miss Williams am flynyddoedd fel prif athrawes wedi cael pobl yn dweud pethau cas am yr ysgol ac am addysg Gymraeg. Ond mae'r ysgol wedi llwyddo achos mae'n dal i fod yma. Pa'r addysg oedd yr adeilad ar gyfer cynnal ysgol? Wel, doedd yr adeilad ddim wir yn addas, ond i Miss Williams a Miss Thomas a rhieni oedd yr adeilad yn well na dim, achos nhw'n gallu dechrau ysgol. Doedd dim celfi yma, dim celfi addas i'r plant, dim llyfrau, dim adnoddau o gwbl, ond nhw'n gorfod defnyddio'r mynciau oedd yn y festri, ond roedd rai ysgolion yn y dre yn rhoi peth celfi ac adnoddau iddyn nhw, rhai llyfrau, papur ac offer i beintio ac i liwio. Ychydig bach o offer oedd gyda nhw. Byddai plant yn mynd i ysgol y parc ar llaw i gael eu cinio, a doedd dim llawer o le i chwarae ganddynt. Wel, fel chi wedi gweld, does dim cael chwarae na iard gyda nhw, ond fe fydden nhw'n mynd mas tu allan i'r festri. Mae railings tu fas i'r capel, oedd hewl bisi iawn ochr draw i'r capel fan hyn. Y plant yn cael mynd i ware jyst tu allan i'r capel, tu fewn i'r railings, a bydd yr athrawon yn cloi'r gatiau fel bod nhw ddim yn cael mynd mas. Amser coffi, chi'n gwybod mae athrawon licio cael disgled neu gyn nhw amser ware. Wel, oedd dim lle ganddyn nhw wneud coffi fan hyn, doedd dim cegin, ond oedd caffi ochr draw i'r hewl, caffi sartori, a bydd yr ddwy athrawes yn gadael i'r plant fynd i chwarae tu allan, cloi'r gat, mynd draw ochr draw'r hewl, eistedd yn y ffenest, cael eu coffi a gwylio'r plant yn chwarae o fyna. Dim ond cartref dros dro oedd yr ysgoldy, ac ym 1948, wrth i'r niferoedd a oedd am gael addysg Gymraeg gynyddu, symudodd Ysgol Gymraeg Dewi Sant i adeilad y babanod yn Ysgol Hen Heol. Dychwelwyd yr ysgoldy yw bwrpas gwreiddiol fel lleoliad i gynnal ysgol Sul a chyfarfodydd. Ond daeth tro ar fyd eto yn y mileniwm newydd wrth i nifer aelodau Capel Seion ostwn. Mrs Aldith Mainwaring, un o aelodau'r capel sy'n esbonio. Fel oedd y capel yn mynd yn rhy fawr
i'r aelodau oedd yn dod yma. Oedd e'n mynd yn gostus i redegau a penderfynu gwerthu'r capel mawr drws nesaf a addasu'r yr ysgoldy fel oedd hi. Mae tu fewn i'r ysgoldy'n edrych yn wahanol iawn erbyn hyn. Mae ystafell hon yn olau ac yn fodern. Mae galwyr ysgoldy wedi ei newid i stiwdio theatrig sy'n rhan o Theatr y Ffwrnes. Ond mae llawer gwaelod yr ysgoldy'n parhau i gael ei ddefnyddio fel man cwrdd ac addoli gan aelodau capel Seion. Mae'n le arbennig i gynnal gwasanaethau. Mae'n gyfleus, mae'n fodern a mae'n haws i redeg. Pa digwyddiadau eraill sy'n cael eu cynnal yma? Ni'n cynnal astudiaeth Beiblaidd, cyfarfod gweddi, bore coffi a'r bore di Mercher i rywun sy'n pasio'r capel gallan oedd y mewn i gael coffi neu te am ddim. Symud o un adeilad i'r llall bu hanes Ysgol Gymraeg Dewi Sant, ac mae'r broses o chwilio am gartref addas yn barhau hyd heddiw. Ond fe fydd ysgoldy Seion wastad yn agos at gael trigolion Llanelli fel man cychwyn un o ysgolion Cymraeg cyntaf Cymru. A dyma ni wedi gorffen ein taith o gwmpas rhai o'r leoliadau mwyaf hanesyddol tre'r sosban. Rydym ond wedi crafu'r wyneb ac mae yna gymaint mwy i'w ddysgu am hanes gyfoethog Llanelli, ddoe a heddiw.